katlanıyor öyle. Hocam. Kapı yerine bakalım. Bu taraf. Sadece bu tarafa geçeceksin kardeşim. Baltayı bulsam iyi olacak. Mavi brandayı alttan az bir şey öne çekebilir mi hocam? Bu taraftan da ben tutayım, bir dakika bekle. Çek. Tamam. Çok güzel. İçeriye. Zaten burada iki tane çıkıldı. Biri senin, biri benim. Önce onu tak istersen, ben yardım edeyim. Yine koy. Siyah bandıdan bir daha çek. Geç. Bahadır. Efendim? Ha şunları Altına bir yanma serelim mi? Bir önüne yatarım. Doğru bende. Onu serelim. Taşın altından serelim. Şöyle. Taşın altından serelim. Şuraya mı diyor? Ha, daha Tamam. geri çek. Tamam o zaman. Şöyle yapalım. hocam şunları da alsana. Parmağı. Nerede kaybolmasın. Bunlar talaş gibi değil mi? Ha, bura böyle iyi. Tamam. Şimdi şu dengesi bozuk. Onu hocam boruya göre ayarlayacağım şimdi. Ben çaprazımızda diyorum. Fark etmez. Şey tarafı ya, o zaten geçiyorsa gerisi geçmiyordur. İyi olmadı mı böyle oldu?
tersi bilgileri de. Kırmızı bıçaklı mı? Ciğer vardı. Devrilmemiş ya. Aşağı doğru çökmüştü. O tamam. Şuradan alalım mı? Alalım. Şu da iyi. Bak. Halim. Şurada da var. Aha. Sen ışığı tut da ben şunu alayım. Dalını budağına götürmeye gerek yok. Şu parçayı alalım mı? Olur.
Burada kesilecek yer var da. Sonra böyle iyi değil mi? İyi iyi. Hatta biraz daha büyük yapabilir. Bir dakika ipe takıldı galiba. Tamam. Karşıda değil, ondan sonra. Ama daha da bir tarafta da hakikaten sarmıyor değil.
Bayağı kar yağmış. Var mı daha? Hocam, insan bir temizler ya.